The use of words, nouns in sentences, ikoreshwa ry'amajambo, amazina mu ryungane. Eagle, inkona. The eagle catches the chicken. The eagle catches the chicken. Inkona yacakiye inkoko. Ear, ugutwi. My ear is aching. My ear is aching. Ugutwi kwanje kurambabaza. Egg, urigi. You get the omelette after pounding the eggs. You get the omelette after pounding the eggs. Ronka umurete umenye amagi. Elephant, inzovu. We have not elephants in our natural reserve. We have not elephants in our natural reserve. Nta nzovu dufise mu mashamba y'ibidukikije. 8. Umunani. My daughter is 8 years old. My daughter is 8 years old. My daughter is 8 years old. Umukobwa wanje afise imyaka 8.